generally peaceful ti highlight ti Panagbenga Festival. Dayta ti assessment ti Baguio Flower Foundation Incorporated ken ti Baguio City Police Office. Ada detalye ni Bridget Marcaz si Pangusfian. Impanakal ti Baguio Flower Foundation Incorporated ti baligi apan nakaipatungpal ti Panagbenga Grand Street Parade ken Grand Float Parade idi Kalman. Sigun iti BFFFI, nagbalina na nayas amin dagiti programa ken naiparang kadagiti nagbuya dagiti nagkakapintas a floats, street dancing ken dagiti special guests a nakipasat kadagiti parada. Kinunanapay anaman ni Harda adagos dagiti rinumswa a parikot gaputa na isagana da amin nakasapulan para itanyaman nga emergencies. I think overall okay naman, but of course it's not perfect. Meron din talagang small glitches na nangyayari, but I think that's part of the whole running the event every year. Meron naman talagang every year. Itimot banag ti Baguio City Police Office, nagbali na generally peaceful ti syudad kapayatan dagiti dua nga aktibidad ti Panagbenga. Sigun iti BCPO, awan ti nailistada nga nyaman na pan nakaburibor ti tilina kinkapya iti syudad. Naipanamnama mutlaeng ti agtultuloy a panagbantay da para kadagiti nabatbati pay nga aktibidad ti Panagbenga. We're going to sustain the deployment of personnel yung session because after the itong float parade po is the session road in bloom. Nagyaman mat ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti pulisya ken dadto mapay a volunteer groups. No pay inaklon ti mayor a naadaan iti parikot saknan iti pan nakaarama ti artificial turf kadagiti ubing nagbalin met anayas ti taray dagiti programa. Naipakita lata tinapintas a performances ken naiparikna tinapartak a panaggunay dagiti first aid responders. Well, nagkaroon lang tayo ng problema dun sa ating turf kasi hindi natin expect na mainit pala yun. Yung first time natin ginamit. Then instantly pinayagan ko agad na mag-chinelas na lang mga performers. Inlawlawag pa ito opisyal at tarigagay laang dagiti organizers a makaipaay iti ginawa kadagiti performers kontra iti batuken pitak. Ngem saan daan ninamnama ti kinapudot iti panawan. Impateng naan na pintas ti intensyon ti panakaikarga ti artificial turf nga isukumatiki daw na akitaan dagiti kaadwan. I think that's a good initiative pa rin sa akin. So ang gagawin na lang natin siguro mga performers, mag-sleepers na lang. Bridget Marcaz, Pangusfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.